Good morning, my dear children. Today we have topic What pet have you got? Доброго дня, дорогі мої дітки. Сьогодні ми з вами працюємо за темою Яка домашня тваринка в тебе є? And first, we are going to start from revising the words. So, я сподіваюся, що ви пам'ятаєте ось таке слово з першого класу. Pet – домашня тваринка, домашній улюбленець. My pets – мої домашні улюбленці. What pets have you got? Яких же тваринок ми можемо з вами мати? Repeat after me. Повторюємо за мною. It is a turtle. It is a turtle. Черепаха. It is a hamster. It is a hamster. Це ховрашок. It is a parrot. It is a parrot. Це папуга. It is a goldfish. It is a goldfish. Це рибка. Золота рибка. It is a rabbit. It is a rabbit. Це кролик. It is a puppy. It is a puppy. Це цуценятко. Ну і великі собачка. Ми вже з вами знаємо, що це буде dog. It is an iguana. It is an iguana. Це ігуана. Ось така чи маленька ящерка. So, what pet have you got? Яку ж домашню тваринку ви маєте? Для того, щоб дати відповідь на це запитання, ми з вами будемо продовжувати речення. I have got. Я маю або у мене є. I have got a hamster. От у мене є хом'ячок. I have got a puppy. І також у мене є собачка. І сьогодні ми з вами також повторимо частини тіла, адже будемо вчитися описувати наших домашніх тваринок і розказувати, що ж вони мають. Ear – вушко. Eye – око, nose, носик, mouse, рот. На сьогодні вивчали ось таке слово tail, tail, хвостик. Кожна тваринка має хвостик. І два слова для нас нові. Запам'ятовуйте їх. Fur, repeat after me. Fur, fur, це хутро або шерсть. І, дітки, ми вивчали слово leg, нога. Але в деяких тваринок не ноги, а лапи. Paw, лапка. Paw – лапка. Ну, безумовно, тваринок їх чотири, отже ми будемо вживати в множині. Paws – лапи. Let me speak about my pets. Давайте я вам розкажу про своїх домашніх улюбленців. I have got three pets. У мене є три домашніх улюбленці. A cat – котик, a dog – собачка, and a hamster – і хом'ячок. Але розкажу вам я тільки про двох. This is my cat. Ось мій котик. Its name is Fluffy. Звати його Fluffy. It is small. Він у мене маленький. It is grey and white. Він сірий і трішечки білого. It has small ears. В нього маленькі вушка. It has got big brown eyes. У нього великі коричневі очі. It has got grey fur. Він має сіреньке хутро. It can run and jump. Він у мене вміє бігати та стрибати. This is my dog. А це моя собака. Its name is Danny. Звати її Danny. It is big. Вона велика. It is black and white. Вона у мене чорно-біла. It has a big mouth. Вона має великий рот. And a big nose. І великий носик. It has blue eyes. Вона має сині очі. It can run and jump. Вона в мене вміє бігати та стрибати. Я сподіваюся, що в кінці цього уроку кожен з вас зможе описати свого домашнього улюбленця, розказати про те, який він і що він вміє робити. And we work with books. А ми продовжуємо з вами роботу з книжечками. Exercise 1, page 127. Права 1, сторіночка 127. Listen, read and act out. Прослухайте, прочитайте та розіграйте. Let's listen. Lesson 5. Exercise 1. Listen, read and act out. 1. What pet have you got? I have got a turtle. It's not big and it's brown. It has got a small head and a short tail. 2. What pet have you got?
I have got a hamster. It is black and white. It has got a small head, small eyes, and a short tail. Three. What pet have you got? I have got a goldfish. It has got big eyes and a long tail. Four. Is it your pet? Yes, it is. It's my iguana. It has got a long tail. Окей, so now we are going to listen and repeat. Далі будемо слухати та повторювати. Be attentive, будьте уважними. Lesson 5. Exercise 1. Listen, read, and act out. 1. What pet have you got? What pet have you got? I have got a turtle. I have got a turtle. It's not big and it's brown. It's not big and it's brown. It has got a small head and a short tail. It has got a small head and a short tail. Отже, ми послухали, тепер знаємо, що у цієї дівчинки вдома проживає черепаха. Вона в неї not big, невелика. It's brown, вона в неї коричнева. It has got a small head and a short tail. І крім того, вона має маленьку голову та короткий хвіст. Number two. Two. What pet have you got? What pet have you got? I have got a hamster. I have got a hamster. It is black and white. It is black and white. It has got a small head, small eyes, and a short tail. It has got a small head, small eyes, and a short tail. So now we know, тепер ми знаємо, що хлопчика проживає вдома a hamster, хом'ячок. It is black and white, він у нього чорно-білий. It has got a small head, він має маленьку голову, small eyes, маленькі очі, and a short tail, і коротенький хвостик. Number three. Three. What pet have you got? What pet have you got? I have got a goldfish. I have got a goldfish. It has got big eyes and a long tail. It has got big eyes and a long tail. Отже, в дівчинки проживає a goldfish, золота рибка. It has got big eyes, у неї великі очі, and a long tail, і довгий хвостик. Number four. Four. Is it your pet? Yes, it is. It's my iguana. It has got a long tail. Is it your pet? Yes, it is. It's my iguana. It has got a long tail. Отже, хлопчика проживає ігуана, ящірка ось така. It has got a long tail. І він про неї каже, що в його ігуани довгий хвіст. Окей. Finish with listening. Продовжуємо з вами слухати. Exercise 2. Page 127, права 2, сторіночка 127. Listen and match. Прослухай і з'єднай. Let's work. Працюємо. Lesson 5. Exercise 2. Listen and point. 1. Have you got a pet, Tom? Yes, I have. It's big and brown. It has got a small head and a short tail. It has got four legs. It can walk, run, and swim. Is it a turtle? Yes, it is. It's a turtle. 2. Have you got a pet, Betty? Yes, I have. It is small. It is grey and white. It has got two long ears and a short tail. It can walk and run. Is it a kitten? No, it is not a kitten. It is a rabbit. 3. Have you got a pet, Fred? Yes, I have. It isn't big. It is brown and white.
It has got small ears and a long tail. It can run and jump. Is it a cat? It's a kitten. 4. Have you got a pet, Molly? Yes, I have. It is not big. It is red, green and yellow. It has got a small head and a long tail. It can fly. Is it a parrot? Yes, it is. Okay, so now we are going to listen once again and check. Далі ми з вами будемо слухати ще раз і перевіряти. So we have 4 photos of children. У нас є 4 фотографії діток. Tom, Betty, Fred, Molly. І ви вже зрозуміли, що кожен з них розказує про свого pet, про свого домашнього улюбленця. We have a rabbit, a parrot, a turtle and a kitten. Let's listen once again and match. Слухаємо ще раз і будемо поєднувати. Lesson 5. Exercise 2. Listen and point. 1. Have you got a pet, Tom? Yes, I have. It's big and brown. It has got a small head and a short tail. It has got 4 legs. It can walk, run and swim. Is it a turtle? Yes, it is. It's a turtle. Okay, so Tom has got a turtle. Number 2, Betty. 2. Have you got a pet, Betty? Yes, I have. It is small. It is grey and white. It has got 2 long ears and a short tail. It can walk and run. Is it a kitten? No, it is not a kitten. It is a rabbit. So Betty has got a rabbit, right you are? Number 3. 3. Have you got a pet, Fred? Yes, I have. It isn't big. It is brown and white. It has got small ears and a long tail. It can run and jump. Is it a cat? It's a kitten. Okay, so Fred has got a kitten, right you are. And the last, Molly. 4. Have you got a pet, Molly? Yes, I have. It is not big. It is red, green and yellow. It has got a small head and a long tail. It can fly. Is it a parrot? Yes, it is. So Molly has got a parrot. Great job, дуже добра робота.